Indak kadenai putuikan hiu tali badun sana. Walau tuan marasong denai ko ndak abaguno, biarlah denai bujua hati, jangan sampai menaruh dendam walaupun lah dilukui. Kok kareh tamparan tuan, biarlah denai tahan. Indak kadenai balik walau padi hata raso, padodun sana nan dilawan, bak mancabi baju di badan nan kamalu